Alhamdulillah, syedara-syedara kamoe nyang ka kamoe peugah dari awai sampai saat nyoe, nyoe kheueh peunteng bagi geutanyoe taingat keu jasa gurée. Lhée droe ureuëng nyan, nyan nyang wajéb sabe tapike. Walaupun ureuëng nyan hana lé, doá bak geutanyoe tieb-tieb watée lheueh taseumayang tameulakée. Nyan ayah pama keu lhée ngon gurée, ureuëng nyan ban lhée tapeumulia. Pat-pat na salah meuáh talakée, peumiyueb ulée tameuáh desya. Nyoe kheueh tameulakée sabe-sabe, nyan supaya tanyoe beukong iman, nyan sabe dalam lindong Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Ayah sabe tieb saat mita nafakah akan aneuëk na, meunan cit poma han peue tapeugah, mata ubit ka phon neueu geuayôn doda. Sampai umu 7 thon, adék lôn meutuwah geubalée bagoe nibak ulama geujok ubak teungku. Laju lé bagah Islamiah geupeuturi bak gata ngat meusoe Nabi. Ngat meuri Allah, ngat göt akidah, meusoe Rabbana, nyan kheueh geutanyoe disinoe geuarah, nyan kheueh buet nyang bah masa lam donya. Nyoe hana gurée, hana meupat arah, meu-ie dalam glah, meutaturi hana meuteuhluk geukheun. Nyoe. Nyan meunan ban ulah, meutoh teungku meutuwah dalam andara. Kareuna beusoe geujak jok lé ayah. Beutôi. Geupeureuhong bagah lé gurée gata, geurunit bacut-bacut hai neuk meutuwah. Nyoe. Seuhingga ka leupah reuhong ka raya, nyan dum di gurée neuk meususah payah. Watée geujak jok ka hai neuk yoh saboh masa, bak deumi beujeuet takheun bismillah seureuta ayah iringan doa. Watée ka rayeuk hana budok ka. Allah, Allah, Allah. Udeb teuada neueu sinoe lam donya. Betul, betul. Peulom udeb nyoe disinoe ka mewah, ka carông meuleupah pangkat teuh kana. Wajéb hai aneuk ingat keunong bah, gurée nyang papa wajéb takira. Adak hana lé gobnyan, lakée bak Allah lam jeuet-jeuet saat tanyoe meudoa. Amin. Sigoe-goe tawoe bak keuluwarga gurée sah. Beutôi. Kadang na geukeubah aneuk sidroe ngon dua. Taniet syedara sang saboh ayah, meunan meutuwah silaturahmi beuna. Kareuna arwah gurée hai neuk nyang geukalon kah. Nyoe. Puna talangkah hai neuk óh uroe raya. Kadang ka taduek ho laén arah, óh tawoe talangkah hai neuk kubu gurée pih na. Meunyoe carông geutanyoe ulée tajak rhah. Beutôi. Jak teungku meunasah hai neuk dua ngon gata. Lheueh geurhah ulée tajok lam seudeukah, meunan geupeugah, oh, bijéh mata. Meunan keuh bacut nyang jeuet meupeugah. Beutôi. Gantoe seudeukah meubi keu gata. Beutôi. Gantoe hai adék ka tameupapah, peuingat bék leupah-leupah ngon gurée gata. Beutôi. Ureuëng nyan ban lé teuntée meutuwah, le that jasa keu kah geupeurunoe tieb masa. Meunyoe teumeureuka nuraka hawiyah, Allah, Allah. Seudeh meuleumpah aneuëk bahgia, hana guna lé nyoe tan lé nang bah. Allah. Lalakée bak Allah beuamphon desya. Meunyoe bak ureuëng nyoe, nyoe saboh saát, nyoe tan geupeumeuáh pakiban cara, nyang keujeuet yoh mantong na lhée droe ureuëng sah. Beutôi, neujak, beutôi. Meutuwah beuet kayém gata, leubeh-leubeh poma seureuta ayah, bék roh meubantah sakét até ma. Meunyoe hana poma, hai neuk hana lahé kah. Meunyoe hana yah, meunan cit rupa. Ka cit geupike hai neuk meutuwah, lam iéleumé Allah pakriban cara. Beutôi. Ka jeuet tajak-jak neulheueh lam bumoe Allah, nyan saboh seujarah jasa bandua. Meunan keu aneuëk, bék lupa keu ayah, meupeurunoe kah, oh, bijéh mata. Jinoe that le meuhamoe kisah ka deungon nang ba ditem peupeukara. Beutôi, bak bacut lampôh meuseunoe bagah, sampoe ma ngon ayah diba bak peukara. Beutôi. Angkeuh dum seudeh ie mata boba. Allah. Hana teuingat meusiula keu jasa poma. Hana dipike nyan meu-ubé dra, pakon meutuwah neueu tabalah guna. Tabalah meunan keujam meuleupah, di lôn meutuwah lôn rhot ie mata. Betul. Lam surat khaba lôn baca kisah, aneuëk nyang salah ditempoh poma. Wab geulakée péng seudeh meuleupah, di poma meutuwah pat geucok hana. Kareuna aneuëk tan iman, setan nyang gagah Ka roh meutuwah, poma jitampa. Meunyoe aneuk durhaka hana peue peugah, na dilakée tiak yah teungku óh akhé masa. Nyan mangat takheun aneuk ram jadah, hana jituri yah sampoe 'an raya. Betul. Tapi meunyoe meunan aneuk meutuwah, tanyoe ka salah óh akhé masa. Pakriban cit, wahé meutuwah, jak lakée meu'ah bak ayah gata. Yoh mantong udeb beutém keudika. Betul, betul, betul. Ingat meutuwah ureuëng nyan beuna. Poma geutanyoe yoh ubit geupapah, nyang mita nafakah nyan ayah gata. Betul. Nyang bri iéleumé gurée cit jeulaih, seuhingga bismillah ka jeuet tabaca, jeuet taseumbayang tapujoe Allah, jih gurée nyang ara ka muphom gata. Banmandum geutanyoe lam bumoe Allah, mandum ayah saban takira, han meucéh siat sibée, wahé meutuwah, mandum keu mak ngon ayah tabalah jasa. Lambông-lambông langét nyang lambông, abéh teukurong ti bintang kala, malam ka julam. Betul. Wahé rakan lôn, angén ka jitreun keunoe lam donya. Ratoh ka abéh mapo gatôm, singoh deungon lôn meurumpok teuma. Lôn nyoe kujawoe keudeh nanggroe lôn, gunong lôn arong kulu seujeumpa. Alhamdulillah, Allahu Rabbun, angén pih tan jitreun teunang lagoina. Betul. Leupie anggota meurasa rihon, ratoh meualon meutom acara. Amin. Ka lheueh geuceurita tanyoe rakan lôn, nyoe Syekh Sofyan lôn ulôn geugisa. Kamoe disinoe dan jiôh meutreun, keunan di ulôn lewat Ingin Jaya, gampông Chan Puklat. Hai sabat ulôn, adék Fajar kawöm kayée le teuma, kamoe peuabéh, wahé rakan lôn, singoh meutamong deungoe lom teuma. Jadi, mudah-mudahan syedara-syedara tanyoe dalam ridha Allah sabe nyang ka kamoe peugah nyoe beujeuet keu saboh peudoman keu droe phon that ataupun keu syedara banmandum nyang bahwa ayah, poma serta gurée nyoe ureuëng nyang peunteng geutanyoe tabalah jasa, karena peran ureuëng nyan demi sukses geutanyoe banmandum bak ureuëng nyan. Amin. Mulai dari geudidik yoh ubit sampai geupeukawen, geutie leumo, beurbagai macam, geujak tueng ureuëng seumapa kamoe lom. Ya, sampai beurbagai macam. Betul. Trok bak peutreun aneuëk geujak tueng Syekh Yan lom. Jadi sehingga ka kaya. Oh, watée ka kaya, ma ka tuha, tajak tiek bak panti jumbo. Subhanallah. Subhanallah. Jadi han ék tapeulara wab karena hana göt ikalon lé inong. Betul, jadi betul. Bék lagée nyan, ka lheueh takalon cerita-cerita dari gob laén nyang bahwa durhaka kepada ma, bék rhot bak geutanyoe. Naudzubillah, bah kheueh bak gob. Ha, jadi, 'et nan teutôp bak aneuk-aneuk Adam nyang laén teutap dalam bimbingan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Inoe kheueh lôn tuan Cik Madya Hus, Syekh Sofian Lhong Fajar Sidik, kamoe grup Ratoh Aceh TV, sabe-sabe dalam tradisi lisan, kamoe bri keupada syedara-syedara banmandum, beutôi, peue-peue nyang kamoe peugah nyoe dari awai sampai akhé, le salah kadang, nyoe lakée meuáh baré meuáh kareuna hana teukonsep dari awai, inoe laju jiteubiet. Jadi untuk keuneuk tarék keumbali han mungken kamoe tarék kareuna bak ka teulangsong peugah. Jadi óh ka teulangsong peugah nyoe teuntée droeneuh nyang peuingat. Jadi nyang brok-brok mandum ata kamoe, nyang gét-gét milék Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seulamatlah tinggai nibak malam nyoe, kamoe meujawoe, meujawoe wahé syedara. Kamoe meujawoe, meujawoe wahé syedara. Bak watée laén meugisa keunoe, jak hibur adoe lam adoe bina peumisa. Hai jak hibur adoe lam adoe bina peumisa.